Vum Jungfernsprung bei Dahn vun Karl Räder. Im griene Pälzer Wasgauwald leit Dahn, e Städtche, still un alt, als grien Umrang der Edelstää leit's do im Dal, lieb, traut un schä. Un rundum in de Himmel blo stehn Felseberge, steil un gro, e Bild vun wunnerbarem Reiz. Mer heeßt's mit Recht die Pälzer Schweiz. Vun denne starre Felsemauere, schun wann mer nuffguckt, dut's em schaure, steiht glei bei Dahn so'n Felsestää, hoch, senkrecht jählings in die Heh. Un uf de Spitz dort, lautrerseits, steht vorne frei e riesig Kreiz. Den Felse, steil un viel besung, den heeßt mer bloß de Jungfernsprung. Vor Johre hock ich ganz allee dort drowwe uf'm Jungfernstää. Do hot e Drossel uf re Ficht gepiffe, was ich jetzt bericht. Es war emol vor alter Zeit in Dahn e wunnerschäni Maid. Sie war gewachse wie e Reh, e liewi, trauti, keuschi Fee, mit blonde Hoor un braune Aache, so schä, mer kann's fascht gar net saache. Die Schänheit vun dem Dahner Mäd rühmte jeder Kenner weit un breet. Doch Maria, 's glaabt fascht kenner, die war noch mehr wie 10-mol schänner un außerdem un newebei war se noch fleißig, fromm un treu. Doch ach, des Kind, dass Gott erbarm, war wie e Kerchemaus so arm un hot in Dahn drin in de Stadt e besi Stiefmutter ghat. Die Alt, die war vor Neid ganz gel, dann war se wiescht un krumm un scheel un hot des Mädel als verschlaa. Die hot schaffe gemisst mit leere Mache im Feld raus un im Wald bei Dahn. Ach Gott, des war de reinscht Roman. Doch wie des arme Kind, des zarte, en alte Kerl sollt heirate, do hot sich's nimmi ausgekennt un is vor Herzeleid durchgebrennt. Sie hot ihr Bindelche geschniert un is friehmorjens fortmarschiert. Im Kerchhof sagt se voller Weh noch mol am Muttergrab Ade un is im erschte Sunneschei de Berg enuff in die Welt enei. Hoch drowwe vun de Felsemauere, des arme Mädche dut em daure, do guckt se jetzt voll Leid un Qual noch emol iwwers Heimatdal. Sie sieht in Dahn die schönschte Rache, die Träne stehn re in de Aache. Noch emol winkt se, wie im Traum: Ade, mei Wasgauland, mei Dahn. Sie dreht sich rum un will jetzt gehe, do sieht se enner vor sich stehe, en Stromer mit me schwarze Bart, der bleckt die Zäh noch Deiwelsart, hot re mit de Aache zugeblunke un ekelhaft noch Schnaps gestunke. Der grinst un fuchtelt mit seim Messer, als wie en wilde Menschefresser, un grunzt ganz wiescht un ferchterlich: Jetzt bischt de mei, jetzt hab ich dich. Die Maria zittert in de Knie, sie weeß vor Angscht gar net wohie. Hoch uf dem schmale Felsesteg verstillt der Uhold ihr de Weg. Sie rennt zum Abgrund, leichefahl, wo's senkrecht nunnergeht ins Tal. Der ekelhafte Kerl, der roh, der geht frech dem Mädche gierig noch. Ihrn änzige Ausweg in de Not, des is en Absprung in de Tod. Hoch vorne, wo des Kreiz jetzt steht, dort kniet se voller Angscht un fleht: O liewer Heiland, heer mei Bitt. Ach, liewer Gott, verloss mich net. Sie starrt enunner aus de Heh. Vor Schwindel werd's im Herz ihr weh. Jetzt will der Kerl mit Satans Kralle die arm Jungfer iwwerfalle. Do springt se in de heckschte Not vum Felse nunner in de Tod. Doch jetzt, ihr Leit, passiert e Wunner. De Wind fahrt in ihr Kleedche drunner un tracht die Maria, eens, zwee, drei, zart enunner uf en Haufe Hei. Vielleicht hen ach die Maria die Engelcher enunnergedra. Mer weeß es net, aus seller Zeit, do lebt halt kens mehr heit. Un an dem Plätzel, uf dere Stell, quillt wie e Wunner blank e Quell. Gottlob, sie lebt noch, franchement. Der Sprung hot ihr kä Leed geda, un wie se voller Glick un Freed fromm fer ihr Rettung dankt un bet, do kummt vum Dal her, hoch zu Ross, en Graf geritte mit seim Tross. Der junge Graf war in dere Nacht im Donauwald uf Wildsaujacht un hot vum Dal aus in de Näh die ganz Gschicht mit agesehe. Es war en Sohn vum Dahner Graf, groß, schlank un vornehm, schä un brav. Jetzt springt er vun seim Reitergaul, zielt mit der Armbruscht gar net faul un schießt enuff, schießt himmelwärts un trefft den Lump direkt ins Herz. Dot plumpst er runner, hinnerricks, als Futter fer die Welf un Fichs. Jetzt erscht wendt sich der junge Graf zu de Maria, keusch un brav. Wie er des schäne Mädche sieht, hot er sich zu re hiegekniet un sagt un gibt re lieb die Hand: „Ich such schun lange Fra im Land, doch is mer's nie bis jetzt geglickt. Dich hot, mir scheint's, der Himmel gschickt. Un wann der's recht is, holdi Maid, dann mache mer noch Hochzich heit.“ Die Jungfra, die hot net gezuckt un hot bloß hoch beglickt genuckt un wuppdich un mit Hochgenuss gibt er de Maria jetzt en Kuss. So sieß un fescht, der hot geknallt, weit durch de ganze Dahner Wald. De Maria hot's im Herz ihr Leid gekrabbelt voller Seligkeit. Un hoppla, ohne viel Gekrattel, hockt er se vor sich uf sein Sattel un is durchs Städtche uf seim Ross mit re geritte ufs Dahner Schloss un hot in seine Felsespalte am selwe Tag noch Hochzich ghalte. Ihr Mutter is zu gleicher Zeit in Schliwer explodiert vor Neid. De Maria, der hot's Glick geblüht, 12 Bube hot se später kriet. So geht's em, wann mer brav un keusch, do werd mer glücklich un werd reich. Drum is noch heit die Mär in Schwung vun sellem Dahner Jungfernsprung.